Ача ҫурчӗсене тата хавшак сывлӑхлӑ ачасене пӗлӳ паракан шкулсене 2 миллион тенкӗлӗх теттесемпе кӗнекесем, тумтир парнеленӗ. Ыркӑмӑллӑх акцине тӗп хула кунне тата Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Пулӑшупа Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков пуҫарнипе Мускаври пӗр компани тивӗҫтернӗ. Парнесене республикӑри ҫичӗ вӗренӳпе сывлӑх учрежденине ҫитернӗ. Чире пула Слава Ильин садике ҫӳреймен. Ывӑлӗ пӗлӳ илтӗр, аталанма пултартӑр тесе Вӑрмар районӗнче пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗ республика тӗп хулине куҫса килнӗ. Халӗ Слава виҫҫӗмӗш класа кайма хатӗрленет. Шкул программине аван ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех пӗчӗккӗн утма хӑнӑхнӑ. Арҫын ача май ҫитнӗ таран пултарулӑхне аталантарать, пӗрле вӗренекенсемпе туслашнӑшӑн хӗпӗртет. Мана шкулта килӗшет. Учитель питӗ лайӑх унта. Юлташсем те лайӑх унта. Пулӑшаҫ юлташсем. Ӗҫлеҫ, психологсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳсӗр пуҫне лечени те пур, массаж, бассейн, светолечени, кружоксем, тӗрлӗрен кружоксем. Пӗлӳ паракан тата сиплеме пулӑшакан учреждение 150 ытла ача ҫӳрет. Вӗсенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ садик ушкӑнӗнчисем. Хӑйне евӗр вӗренекенсене уйрӑм майсем кирлине палӑртать шкул директорӗ Евгения Осипова. Икӗ ҫул каялла, сӑмахран, спонсорсем пулӑшнипе аутизмпа чирлисем валли Чӑваш Енре пӗрремӗш ресурс класӗ йӗркелесе янӑ. Унти хатӗрсем ачасене вӗренӳре самай пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫавӑн пекех ыркӑмӑллӑх акци шучӗпе ҫак зала уҫма пултарнӑ. Ятарлӑ тренажерсем сусӑрсене ура ҫине тӑма хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫавах та хӑйне евӗр вӗренекенсемпе ӗҫлеме пултаракан специалистсем пурри темрен паха. Шкулта ку тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук. Вӗрентекенсем ӑсталӑхне ӳстерсе ӗҫе чунтан парӑннине калать ертӳҫӗ. Уявсен ячӗпе хавшак ачасене пӗлӳ паракан шкулсене тата ача ҫурчӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Теттесемпе конструкторсем, кӗнекесем, ҫи-пуҫ илсе панӑ. Ҫак пулӑшӑва Шупашкарти Малютка ача ҫуртне, тӑлӑх ачасен тӗп хулари тата Ҫӗмӗрлери центрӗсене, Кӳкеҫри интерната, Пӑрачкаври ача ҫуртне тата Шупашкарти пуплев кӑлтӑкӗсене тӳрлетекен пуҫламӑш шкул садике илсе ҫитернӗ. 18 компьютер пире пачӗҫ министерствӑран, ытти пособисем вӗрентмелли ачасем валли мебельсем пачӗҫ. Халь паян вӑл сертификат вручать турӗҫ. Унта ӗнтӗ пирӗн теттесем, вылямаллисем, вӗренмелли пособисем тесе каларӗҫ. Ку пире ӗҫлеме тоже пулӑшсах пырать ӗнтӗ. Пире нихӑҫан та манса хӑвармаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх акцине пуҫаракан Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ҫакӑн пек учрежденисене тӑтӑшах пулӑшасса шантарчӗ. Енчен те хальхинче парнесене хӑйсем пӗлнипе килнӗ пулсан, малашне шкулсемпе ача сачӗсене мӗн кирлине тӗпе хураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйне евӗр вӗренекенсемпе ӗҫлекенсене пулӑшма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑн пекех сусӑр ачасене Крымра сипленме майсем туса парасшӑн. Ваттисен ҫурчӗсене те тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Унта пурӑнакансене те ырӑ сӑмахпа витӗмлӗ пулӑшу кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Владимир Синдеев.